Мин ыытааччы Харитонов Федот Петрович диэн Хара нэһилиэгин краеведа уонна бу Хара нэһилиэгин биир үлэһит ыал оҕолоро, билигин бары үлэ бэтэрээннэрэ, ыал эбээлэрэ, эһээлэрэ туох олохторугар ситиһиилэммиттэрин, баҕар, бүгүҥҥү эдэр ыччакка кинилэр холобурдара туһалаарай диэн күөх экраҥҥа биһи тахсан эһиэхэ кэпсиипсии кэллибит. Нууралдьын Ньукулай диэн дьиэ иһигэр Нууралы нусхалы киллэрэр аҕалаахтар этэ. Өкүлүүнэ диэн үйэтин тухары Сталин холгуоска туустаах ферматыгар сарсыарда 5 чаастан киэһэ хараҥарыар дылы өрөөбөккө ыанньыксыттаабыт ыалы ииппит ийэлээхтэр этэ. Нууралдьын тымныйан тыҥатын быстаран инбэликкэ тахсан балыыһаҕа элбэхтэ сылдьар этэ. Ол эрээри өбүгэлэриттэн утумнаабыт булуга сөйүнэн, чэбэринэн, ууһунан, булчутунан туһалыы сылдьыбыт эбит. Дьиэ тээбирининэн остуолу, орону, олоппоһу оҥорон, туттар тэрили оҥорон сытыылыыр эбит. Чэбэрэ бэрт буолан оҕолоругар ыарыытын сыһарбатах, дьону кытта куруук эйэлээхтик сыһыаннаан уолаттарыгар көстөр холобур буолбут. Аҕаларын курдук тугу барытын сатыыр, чэбэр ыраас булааһыҥҥа көҕүппүт, көрдөрбүт. Нууралдьын эһээтэ Дыргыабай диэн сэниэ бэһис кылаастаах көтө таҕатын уһун чаччыыната. Ол аата өскөтүн сыллааҕы нолуогу бастакы кылаастаах кыаммат киһи икки солкуобай сылга төлүүр буоллаҕына, Бэһис кылаастаах биэс төгүл элбэх нолугу төлүүр. 10 солкуобайы. Өскөтүн оччолорго биир ынах сыаната үс солкуобай буоллаҕына, бэһис кылаастаах киһи үс ынаҕы өлөрөн атыылаан сыллааҕы нолуогун сабар. Сити курдук былыр ыраахтааҕылаах Россия саҕана ити кини кинилэр хос-хос эһэлэрэ дьаһанан олорбут. Дыргыабай Ититтэн былыр дьон бары хос ааттаахтар. Ити Дыргыабай диэн этэрин курдук ыраас, чэбэр, уус, эргитиһиилээх атыыһыттыыр киһи эбитэ үһү. Куоракка бурдук үүннэрэн атыылаан сэниэлэммит, бааһыната сэбиэскэй кэмҥэ соторутааҥҥа дылы Дыргыабай бааһыната диэн этиллэр этэ. Дьэ ити курдук биһиги иннибитигэр олорор дьон өбүгэлэриттэн үөһэ тиллибит үтүө хаачыстыбаны сайыннаран, үлэлэригэр туттан үтүө аакка тиийбиттэрин бэйэлэрэ кэпсээн иһитиннэриэхтэрэ. Мин бүгүн бу ыалдьыттыы кэлбит Нууралдьын Ньукулай уонна Өкүлүүнэ оҕолорун билигин мин эһиэхэ билсиһиннэриэм. Улахан кыыс Зоя Николаевна Дмитриева. Отличник народного просвещения Российской Федерации и стипендиат «Дети Азии». Российская Федерация үлэтин бэтэрээнэ. Николай Николаевич. Российская Федерация үлэтин бэтэрээнэ. Россия бочуоттаах донора. Саха Республикатын транспорын бочуоттаах үлэһитэ, Хара нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Сергей Николаевич. Российскай Федерация үлэтин бэтэрээнэ, Саха Республика тыатын хаһаайыстыбатын бэтэрээнэ, Саха булт общество бэтэрээнэ, Российскай Федерация тыатын хаһаайыстыбатын министерствотыттан бочуотунай грамоталаах гражданскай килбиэн бэлиэлээх. Ону туһанан Саха сирин булчуттарын уонна балыксыттарын обществоларын бочуоттаах чилиэнэ. Михаил Николаевич Саха ыччаттартан биир бастаан промышленноска үлэлээбит киһи. 17 сыл Дьугдьуур золотоҕо Золото тэрилтэҕэ бэһис кылаастаах электрик слесарынан үлэлээбитэ. Эскаваторщик, бульдозерист, 2001-2013 сыллардаахха Нерюнгри Якутукол компанияҕа электрифицированнай чоҕу байытар комбинатыгар үрдүк кылаастаах электрослесарынан үлэлээбитэ. Уопсайа отуттан тахса сыл промышленноска үлэлээбит герой. Нуучча ньургуннарын кытта тэҥҥэ сылдьыбыт, сороҕор аһары да барбыт биһи хаарыаннаах харабыт ыччата, киһитэ, ветерана. Мария Николаевна Дмитриева оройуоннааҕы стат управление сүрүннүүр специалиһа, үйэтин тухары онно үлэлээбитэ. Оройуон социально-экономическай сайдыытыгар үтүөлэрин иһин бочуот, бочуот кинигэтигэр киирэн турар. Бүтүн Россиятааҕы тыа хаһаайыстыба перепиһин ыытыыга үтүөлэрин иһин мэтээллээх. Ити курдук биһи ыалдьыттарбыт бу биир ыал бииргэ төрөөбүт дьон дьэ бары кэлэн эһиннигитигэр олороллор. Билигин оттон биһи биир-биир эһиэхэ бэйэлэрин үлэлэрин-хамнастарын туһунан кэпсиэхтэрэ. Мария Николаевна, эн баһаалыста биһиэхэ дьэ ити штат управление сүрүннүүр исписэлииһэ киһи үчүгэйдик өйбүтүгэр киирэр гына кэпсээрэ. Эдэр ыччакка тугу сүбэлиэххин сөбүй, чэ ити туһунан кэпсээ баһаалыста. Акулина Николаевна Николай Харлампьевич биһи төрөппүттэрбит кулун тутар сүүрбэһэтти күнүгэр 1904 сыллаахха ыал буолбуттара. Кинилэр эйэ-дэмнээхтик олорон, алта оҕону төрөтөн, 54 сыл бииргэ олорон бу күн сириттэн туораан арахсыбыттара. Мин буоллаҕына бу ыалга бэһис оҕоннон төрөөбүтүм. Оскуоланы бүтэрэн иһин баран, булгаахтыр идэтин ылан баран, Ленин холкуоска сыл курдук булгаахтардаан баран бу улууска Ревис диэн тэрилтэ баар этэ, районная информационно-вычислительная станция диэн, онно статистика отделыгар экономиһинэн киирбитим. Онтон пенсия тахсыахпар дылы 34 сыл бу статистика отделыгар экономиһинэн, сүрүннүүр специалиһинэн үлэлээбитим. Бу үйэ уларыйан үлэлиир тэрилтэбит кэнники улуусный отдел статистики аата хаста да уларыйбыта, кэнники бу отдел статистика буолбут улууска. Бу биһи үлэбит диэн статистикаҕа үлэлиирбитигэр бу Мэҥэ Хаҥаласка баар бары тэрилтэлэр, кинилэр тугу үлэлээн, хамнаан олороллорун барытын отчуотунан, статистика отчуотун цифраларыгар көстөр. Ону биһи ол отчуоттары ылан, ол цифралары дааннайдары ылан анализтаан, обработкалаан, сводтаан республикатааҕы управление статистика ыытарбыт. Быһыыппаралар ото республика бу Мэҥэ Хаҥалас үлэтин-хамнаһын барытын, тыа хаһаайыстыбатын үлэтин барытын көрдөрөллөрө. Биһи оттон бу тэрилтэ эрэ киин хомуйбат этибит. Бу улууска хас оҕо төрүүрүн, хас киһи өлбүтүн, кэнники крестьянскай хаһаайыстыбалар элбээннэр, олор дааннайдарын иһин барытын хомуйан, барытын обработкалаан ыытарбыт. Биһи үлэбит уопсайынан наһаа эппиэтинэстээх үлэ. Манна чуолкай буолуохха наада, сыыппараҕа дьаныардаах буолуоххун наада. Куруук биир остуолга олорон эрэ дааннайгын кытта, тэрилтэни кытта үлэлиигин. Кинилэртэн дааннай ыыппыттарын сыыһаларын-халталарын барытын чуолкайдаан, республикаҕа барар дааннайы барытын оттон улуус социально-экономическай дааннайдара барыта чуолкай буолалларыгар онно үлэлэһэрбит. Ол быыһыгар быһыы статистика переписьтары ыытар этэ. 2002 сылга нэһилиэнньэ перепиһэ буолбута. Мин үлэлиир кэммэр 1989 сыллаахха буолбут эбит нэһилиэнньэ перепиһэ. Онто 2002 сылга буолбута, 2006 сылга тыа хаһаайыстыбатын перепиһэ буолбута. Онно биһи үлэбит таһынан ол перепискэ үлэһит тыллаллар, биһи онно проверка үлэтигэр үлэбит таһынан ол перепись ыытыытыгар постоянно үлэлэһэр этибит. Постоянно үлэлээн, бастаан подготовительнай үлэлэригэр проверкаҕа нэһилиэктэргэ сылдьар этибит. Оннук үлэлээн хамнаан кэллэхпит оттон сыыппараҕа үлэлээн. Владимир Николаевич туһунан Алтыс оҕобут Владимир Николаевич оскуоланы бүтэрэн баран Ленин совхозка Петровка отделениетыгар Хомустаах ферматыгар бостуугунан киирэн үлэлээбитэ. Онтон 1984 сыллаах кини Сэбиэскэй армия кэккэтигэр баран ыҥырыллан барбыта, онно Бурятияҕа сулууспалаабыта. Онно 94 сыллаахха кини бастаан онно ити военнай билиэтинэн көрдөхүнэ механик диэн буолбута, онтон 85 сылтан кини старший авиационный механик диэн военнай билиэтигэр сурулла сылдьар. 86 сыллаахха онтон сулууспалаан кэлэн баран үөрэххэ иһин олох барбаппын диэн аккаастаан хопхуоһугар эмиэ Петровка отделениетыгар үлэҕэ киирбитэ. Онно киирэн кини субан сүүһүгэ бастууктаабыта. Бастаан ыанньык уонна субан сүүһү бастуугунан үлэлээбитэ, онтон сылгыһыттыы барбыта. Ол сылдьан сылгыһыттыы сылдьан кини хараҕа сүүрүк сылгылары тренердииллэр да сүүрүк сылгыһыты Уодайга онно эмиэ үлэлии сылдьыбыта. Уонна доруобуйата хайаан уурайан ЖКХ-ҕа кочегарынан үлэҕэ киирбитэ. Онно сылдьан ити үлэлээбитэ, кочегардаабыта хара котельнайыгар уонна үлэлии сылдьан үһүс группа сүһүөҕэ ыалдьан инвалидка тахсыбыта. Ол кэнниттэн инвалидка тахсан баран ЖКХ-тан уруйан кини харабылынан дэлби үлэлээбитэ. Онтон кэнники доруобуйатынан тохтообута уонна 2014 сыллаахха болохтон туораабыта. Кини уопсайынан наһаа көнө майгылаах этэ. Үлэтигэр үчүгэйдик сыһыаннаһар суобастаах, оттон чуолкайдык толорор үлэһит этэ диэххэ сөп. Сымнаҕас майгылаах, көнө майгылаах этэ. Мария Николаевна, ити авиацияҕа авиамеханик диэн үлэлээтэ диэтин. Оттон ити военный билетэ Военный билетэ ити хурулла ити буолла кинилэртэн билин секрет буолбатах, оччолорго секрет эбитэ буолла. Су-27 диэйтэ хаҥа истребителлэргэ. Оттон истребителлэр диэн эппитэ гынан баран олох мэнээх кэпсээбэт. Мэнэ мэнээх саҥата иҥэтэ суох этэ. Мэнээх ону маны ыйыттаххына да улаханнык кэпсээбэт этэ. Мария махтал. Ити курдук Владимир Николаевич биһи ахтан аастыбыт. Бу Дмитриевтэртэн дьэ итинник техническэй өттүгэр киһи сөҕөр чыпчаалларга тиийбит биир киһибит эбит эптэ. Сухой супер ити истребитель ли өрүмүөннүр механик эпте. Ити оттон бэт аҕыйах буолла биһанаабытыгар. Хакаларта таһака киһитэ итинникке тиийбитэ. Ити курдук Күндү көрөөччүлэр, биһиги дьэ бу Дмитриевтэр саамай улахан эдьиийдэригэр Зоя Николаевнаҕа кэллибит. Зоя Николаевна сүрдээх оттон бу хараҕа детсадка үрдээх айымньылаахтык үлэлээбитэ. Кини онно үлэлээбитэ ити хара кинигэтигэр киирэн турар оҕо саада диэн главаҕа. Мин ону ааҕаммын, үөрэтэн бараммын дьэ бу кэлэммин бу кинини кытта кэпсэтэрдии соруннум. Уонна улаттан кини кэпсээнэн үчүгэйдик өйдөөн-дьүүллээн истин, манна улаана кини ити өбүгэлэриттэн бэриллибит ыраас туттуу, ыраас туттуу диэн дьиэ таһын эрэ харбааһын буолбута ити художник киһи эмиэ ыраас туттун, туохха барытыгар ыраас туттунуу наада эбитэ. Марай-сарай буолбата ити бэриллибит тугун сайыннаран кини оттон итиннэ улахан иһитиһэн турар эбитэ. Чэ, тугу үгүһү кэпсии туруохпунуй бэйэҥ кэпсээ баҕалыста. Мин маннайгы специальноһым олоҕатын. Онон туох техник, технолог парымной промышленности диэн бүтэрбитим уонна бараммын Кэбээйигэ үлэлээбитим. Онтон сүрэҕим онно сүрэҕим быарым сыппат этэ. Ол иһин бу специальностьпын уларытыһыкпын диэммин дойдубар кэлэммин биир сыллаах педкласска киирбитим. Воспитатель үөрэҕэр. Онно киир Ламтукаҕа онно киирэн баран бүтэрэн бараммын Тиэлигэ тахсан биир сыл үлэлээбитим уонна бу Майа детсаатын иккис нүөмэрдээх детсаатыгар түөрт сыл үлэлээбитим. Ол кэннит ол кэмҥэ ровно Хараҕа детсад тутуллубута. Ол тутуллубутугар Хараҕа тахсабын диэн заявление биэрэн Хара детсаатыгар үлэлии тахсыбытым. Онно маннайгы сэбиэдиссэйбит Попова Матрена Петровна диэн этэ. Кини үрдээх талааннаах, үрдээх требовательнай үчүгэй үлэһит этэ. Кини үлэлиир кэмигэр мин оттон бэйэм иистэнэр да этим уонна уруһуйдуур да этим. Онно кини үлэлиир кэмигэр дьэ мин били этэргэ дылы дьоҕурум аһыллыбыта диэх курдук. Этиэххэ сөп. Маннайгы сылыттан ити хара детсада аһыллыаҕыттан биһи детсаппытыгар оройуоннааҕы уонна республикатааҕы семинардарга дьоннор кэлэн үөрэнэллэр этэ. Онно биһи элбэх ити сылларга элбэх аҕыс дьарыктары ыыппыппыт. Биһи детсад. Онно сылдьан саҥа детсад көндөйөрө баар этэ. Онно иһин оформлениетыгар, вестибюлүгэр, группа иһигэр үлэни чисто бары бэйэбит баспытааталлар уруһуйдаан, маһынан кыһан барытын бэйэбит оҥорбуппут. Итиннэ үлэлиир сылбар мин иистэнэр этим. Онно кыргыттары көмөлөһүннэрэн дыраап таҥастарынан сууйтаран, ыраастатан сахалыы панно боҕону оҥорон, чапараах тиийэн, кычым оҥорон ити кэмҥэ ровно концепция киирбитэ. Ол концепцияҕа сөп түбэһиннэрэн үлэбитин ыыппыппыт. Онно элбэх семинарга сылдьыбытым, республикаҕа киирэн доклад аахпытым. Оҥоһук өттүнэн оҕолорго барыларыгар оттон сахалыы таҥас тигиллибитэ, туох түүлээх индивидуальнай көстүүмнэр тигиллибиттэрэ. Манна оройуоҥҥа буолар ити 90 сыллар ортолоруттан били оҕолор талааннарын таһааран эмиэ күрэхтэр буолаллар этэ. Онно биһи детсад олох хаалсыбакка инники күөҥҥэ сылдьыбыппыт. Зоя Николаевна, бу эһи оонньуур шариктарынан хамсанар куукулалары, сапсынар тураахтары остуоруйа кэпсииргэ үлэлээбиккит уонна суруйааччы Иннокентий Михайлович Сосиҥҥа мини-спектакль чэти туһунан кэпсэрэ баалыс. Итиннэ буоллаҕына били оҕону интириэһиргэтээри били маннай биһи хотовай пальчиковай куукулалары сакаастаан ылан остуоруйалары турар эрибит ити эриэппэ диэн ньууча норуотун остуоруйаларын. Онтон ньууча норуотун остуоруйаларын турар туохтара буолла материала барыта. Онтон били сахалыы буоллаҕына маринетканан саха уола эрбэхчэй диэн оҥорбутум, тураах оҥорбутум, куоба оҥорбутум, туруйа оҕотун оҥорбутум барыта кыра оҕолор. Олор буолла барыта хамсыыллар. Маннык тарбаххынан үөһэ аны хаамар хаамар кынаттарын сапсынар, холобур куобах сытар, ытыан сөп, эккириэн сөп. Оннук оҥорон оҕолор наһаа сыналлар этэ онно. Онно мин биир түгэни наһаа үчүгэйдик өйдөөбүтүм. Оҕолор олох били тыыннаах дииллэр. Онно Аргунов Сережа диэн уол этэр буоллаҕа дии. И бу тураах тыыннаах дии уонна өссө муунна пластилин диэн. Пластилин диэн онно өйдөөн хаалбыт. Онно били атын материал билиҥҥи курдук онно туох да материал суох этэ. Барытын ити киэгилинэ дьатан атахтаан, илиилээн, төбөлөөн, ону барытын түүлээҕинэн бүрүйэн, холобур, тураахпын ити кролик хара кролик саҕанан оҥорбутум. Оттон куобаҕа буолла куобах куобах тириитинэн оҥорбутум. Ол кэмҥэ буоллаҕына ити Сосин Иннокентий Михайлович оҕолорго аналлаах били айылҕаҕа кэпсээннэрин, айылҕаны кэтээн көрүү көрүү туһунан үлэлэриттэн ыламмыт спектакль оҥорбуппут. Эрбэхчэ сырыылара диэн. Онтукпут маннык бэйэтэ туһунан оформлениенэн спектакль курдук этэ. Ол спектакльбытын оҕолорбутугар көрдөрбүтүн таһынан ити сельхоз детсадыгар Майатааҕа иккис нүөмэрдээх ПМК детсадтарыгар гастроллуу сылдьыбыппыт оччолорго баран көрдөрөн оҕолор наһаа интириэһиргииллэр этэ уонна Ити ити кэмнэргэ ол тугу туох таһынан оттон барыта иис, туох үлэ уопсайынан элбэхтик барбыта. Зоя Николаевна, эһи 1980 1990 сылларга оҕо саҥарар дьоҕурун сайыннарарга фольклор көрүҥнэринэн дьарыкка киллэрбиккит. Бааһа кэлэр онно ити кэмҥэ буоллаҕына маннай Лукина Мария Петровна хэбидиссэйдээбитэ. Онтон ол кэнниттэн Семенова Евдокия Петровна сэбиэдиссэйдээбиттэр. Онно олох сыллаах план оҥостоммут саха фольклоругар элбэх үлэни ыыппыппыт. Ол түмүгүнэн буоллаҕына биэс ынахтаах Биэрбэкээн эмээхсин диэн сценарий суруйан таал-таал эмээхсиҥҥэ Ньургун Боотур кытта туохтаабыппыт. Онно эмиэ спектакль курдук оҕолорунан туруоран кулуупка тахсыбыппыт. Хара кулуубар. оччолорго. Уонна өссө айылҕа оҕото диэн программанан Вот ити буоллааны Сосин Иннокентий Михайлович кинигэлэрин ырытан, тэлби оҕолорго билиһиннэрэн баран саха айылҕа оҕото диэн программа суруллубута боруйуон иһигэр. Ол ол үлэ тархаммыта. Дьэ диэн. Аны туран марионетка кукулалар детсадка диэн үлэн Российскай педагогическай выставкаҕа диэн ити кинигэ киирбит. Хуох выставка бата онно бу российскай улахан туох буолбута республикаҕа маннык национальнай оонньуулары детсад саастаах оҕолорго ыытыы улахан конференция онно буоллаҕына саха оройуоннарыттан барытыттан араас оҥоһуктар кэлбиттэрэ. Ол онно киирэн кыттыбытым эһэ. Онно дьэ онто хаҕаламмыт ити хаамыскалар, иин барыт хабылык, иин онно барытын онно эксперттэр Москваттан кэлбиттэр этэ. Онно кэлэннэр оло били хабылыгы иин хаамысканы маннык көрдөрүн хайдах гынаргытын иин диэн. Ону барытын онно оттон көрдөрөн улахан семинар буолбута. Онно бастын туохтар туохха барбыттара. Миэнэ буолла ньууччалыы буоллаа диэп дии. Он оччолорго буоллаан ити сахалыы иин оонньуулар маннык көрдөхө наһаа борустуой гынан баран ону Кытайга дальше барбыттара ол оонньуулар. Тэһиэхэ ити семинар эйи опуккутун көрө Өймөкөөнтөн, Бүлүүттэн, Халыматтан. Сөп ол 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 буоллаана Ити республиканскай семинарга кэлэллэр буоллаҕа дии куоракка. Ол куораттар буолла биһини бааза оҥостоннор бу миэхэ хаҥаска таххаллар. Онно тахсан. Хара, хара детсад, кэрэчээни. Оттон онно биһиэр детсапы, бата первый детсад кыттар, второй детсад, онно онно ол биһи детсапы эмиэ кыттар. Онно онно били открытай дьарыктара биир эрэ тугуну көрдөрбөттөр буола. Оройуон туохтарын бар бу центр мая иһин детсадтарын үлэлэрин барытын маннык онно дьэ саамай үчүгэй үлэлэр киирэллэр. Ону ол кэлии дьоннорго көрдөрөллөр. Дьарыктары көрдөрөллөр. Ол таах мээнэ көрдөрбөттөр. Ону оҕолор кытта үлэлээн көрдөрөҕүн. Ону кинилэр оттон бэйэлэригэр Зоя Николаевна, бүтэһиккэ дьэ эдэр ыччаттарга эн туох сүбэни-аманы биэрэн Дьэ мин буоллаҕына хоманнык диэн сүбэни биэрэбин. Киһи бэйэтэ дууһатыгар сытар үлэни таллаҕына туох диэччилэрэ үлэлээбэт киһи. Бэйэтин дууһатынан үлэлиирэ ол туох диэххэ арыллан чэпчэки курдук буолар эптиэ. Онтон эн бэйэн дууһан сыппат буоллаҕына били хамнас өлөрөөрү кыһалҕаттан сылдьар курдук буолан тахсар. Онон эдэр ыччаттарга мин баҕарыам этэ бэйэҕит баҕарар идэни сөбүлээн онон дьарыктаныаххытын сөп. Онтон ол хамнас эрэ иһигэр диэн буолбакка, оннук бэйэ суолун бэйэтэ булан, ону кэҥэтэн арахсыбакка үлэлиир киһи туох эмэ түбүктээх буолар. Махтал. Күндү көрөөччүлэр, оттон биһи кыдьаас дьон баары-баарынан этэрбитэ өһөбүлүүбүт. Онну манна кистээн, иҥиннээн туһата ох буолбут дьыала. Онтон бүтэһигэр биһи Российскай Федерация үтүөлээх үлэһиттэр буолаалы бары Ити буоллаана туга тээрэ гынабыный? Билин кистэл буолбатах эптэ. Ыччаттар игээни үрдээҕин туохтууллар, ыарахаталлар. Уонна оллоттон үөрэх диэн куһаҕан эбит диэннэр ити баалыйын кыраны ылаллар. Ол кэнниттэн чэ биһититтэн туох да таххыбат, үөрэххэ киирбэтибит диэн ытаан-соҥоон чэ атын суолунан да баран хаалар чахчылара баар эптэ. Ити саҥа дьыала буолбатах да биһи да хаҕана итинниктэр бааллар этэ эптэ. Үөрэхтэригэр мөттөөх иккитэ кылааһы иккитэ хаалан туоруур дьон итинник ол булаҥарда үөрэнээччиттэн тутулуга суох итиннэ учуутал сыһыана эмиэ улахан охсор этэ эптэ. Холобура холгостоото эн тугу үөрэххэ бараары гынаан да холгостаах буолуохтаахын диэн баар этэ эптэ. А учуутал оҕото буолла дьэ үөрэхтээх буолуохтаах диэн эптэ. Ити итинник эмиэ баар этэ эптэ. Онон була мин тугу этээри гынабын. Бу мин табаарым Николай Николаевич туох кистэлэ кэлий оттон нуучча тылыгар биһи бары доҕолоҥнуур этибит. Оннук буотах да. Чэ ити туһунан кыратык кэпсээр этэ. Мин бэйэмтэн ахсыс кылааһы 65 кылааһы бүтэрбитим. Иһин бүтэрэн бараммын толкуйдаан көрдүм. Бу колгуоска киһи улаханнык хайдар кыаҕа суох курдук өйдөбүл хаалбыта. Наһаа күүстээх нагрузка. Наһаа нагрузкалаах төлөлөр это конечно. Ол гынан баран мин кыра эрдэхпиттэн аҕыс сааспыттан оҕус сиэтэн колгуоска үлэлээбитим. Ол дьэ барытын наар аттаран, барытын толкуйдаан көрөбүн. Үөрэх киһи кэлин үлэлиир кыаҕа суох диэн өйдөбүл хаалбыт улаханнык. Онон мин армия баран бараммын авиационнай чааска службалаан бараммын үс, үс сыл, биэс ый курдук буолан баран кэлбитим. Онно самолетта көтөллөрүн барытын хадара киһи техническэй өттүгэр ымсыыра көрөр. Ол онтон өй-санаа уларыйан мин хайдах да техническэй үөрэххэ үөрэннэхпинэ, опардаан да трактористан да үөрэннэхпинэ олохпун халкыһыппын диэн дириҥ өйдөбүл хаалбыта миэхэ. Үс сылтан ордук сулууспалаан баран, тоҕус сылы көрсө армията кэлэн бараммын, холкуоска кэлбитим. Холкуоска кэлэн бараммын арай трактористаан курска үөрэнним Хаптаайга. Ол гынан баран ол үлэбинэн трактористаан биир сыл трактористаан бараммын аны толкуйданан баран противообразование хопор кэнэ үөрэнэн иһиппитин уон ыйдаах курс баар этэ онно баран үөрэммитим. Онно Намҥа. Намҥа граф биэригэр онно сүдү үөрэтэллэр этэ олох механик дэтиэ сыһаннаах курдук олох барытын көрдөрөн туох баар техника барытын кэпсээн ипсээн үөрэтэннэр дэринник өйдөбүл киирэн дьэ хоппордуу барбытым. Манна отделениебар хара кэлэмин. Бодобуостаабытым 2 сыл. Онтон Павловскайга киирэн автопаркаҕа ыҥырбыттар, онно киирэн үлэлээтим. Иннинэн Павловскай автопаркатын, Ленин холкуос главнай автопаркатын наһаа бэлээммин, табаарыстарым, доҕотторум бары хоппордар, трактористар иннинэн үлэбэр оло бэринилээтик хоппордааммын 74 сыллаахха иккис кылааһы ылбытым. Онно эмиэ хамнаһы интэриэстииллэр этэ, 10% диэн. Иннинэн киһи интэриэстээх буолан, онно ола аҕыйах киһи туттарсар этэ. Бары халланнар ким да киирэн туттарсыбат. Оройуоҥҥа совхоз киирэн туттарбыппыт. Онтон 2 сыл үлэлээн бараммын аны первый кылааска. Аны первый кылааска буолла главный инженербит куоракка кэпсэппитэ. Куоракка киирэммин ами образование туттарбыппыт туота комиссия буола уонча киһи олорор. Вопрос буола биэрэлэр. Онно мин үчүгэй диэн Орионтан техническэй кинигэлэри булан дэлби ааҕаммын библиотекаттан Орион библиотекаттан специально техническэй кинигэлэри буламмын ааҕаммын хайдыы өссө дириҥээбитэ. Иннинэн аата туттарарбар наһаа үчүгэйдик туттарбытым. 13 киһи киирэн баран үс эрэ киһи туттаран тахыбыппыт. Дьонун хамнаспыт аны 25% үрдээн биэрдэ, бэрикээс таһаарыллар аразы. Аньан үлэлигэ наһаа үчүгэй интэриэстээтэ. Онтон тракторым киэнин 76 иккис кылаас эми туттарсыбытым сельхозтехника. Онтон первый кылаас эмиэ сельхозтехника туттарсан көрөн бараммын главный инженерим эн тохтоо кэбис Чурапчыга барыаххын диэн профтехобразование ыытабыт диэбит аразы ону иһитэ үөрэммэккэбин эрэ профтехобразование Чурапчыга бараммын улахан тракторга үөрэммит К700-ка балтарай ый курдук этэрэ ый курдук үөрэппиттэрэ уонна первый кылааһы биэрэн улахан тракторга туһунан киниискэ биэрэн тяговой күүһ улахан баланнар улахан инженерини үөрэ үөрэтэллэр наар иннинэн онно хайдаммын дьол киирэ бэс сир хорутутугар Ленин холкуоска 5 сыл үлэлээбитим таһаарыылаахтык. Аньынан Ленин холкуоска хэтте отделение хириннар хорутар этим хайыны быһа тохтолоох иннинэн 82 сыллаахха Нам города Екатерина бюро сельского труда Хаптаа чүөччү 82 сыллаахха ыҥыралла миигин холкуостар да турарбаттар эбит. Онтон мин наһаа ахтым. Ол ким Екатерина Иннокентьевна ыҥыраалан дьэ Николай биһи конференция ирэхти хаайыстыба мунньаары специальная конференция үс күннээх диэтэ. Эн трактор үллээбин ахтаар уонна онно кэпсээр. Эн үлэн наһаа элбэх бу хайдах таһарбаттара диэн олох сөбүлээбэт этэ кини. Таһарыха наада биһини диэн турарсан киирэн үс күннээх конференция диэбитим. Ол аҕына ким Николай Михаил Ефимович тыа хаһаайыстыбатын министрэ этэ, тыа хаһаайыстыбатын министрэ этэ. Энньэнэн дьонно конференция улаан трактор туһунан дьэ кэпсээри диэн вопрос турбуттара. Оны Хүбүчү мүтэ ол техническэй өттүнэн дьыбартын кэпсээн, ипсээн биэрбиппэр ытыс буола таһыммыттара. Дьаха киһитэ маннык баһылыыра наһаа үчүгэй диэн бары билэллэр да. Только мен кыратык кыбыстар этим, бары уордьаннаахтар, бары медаллаахтар, мин тугум да суох трибунаҕа турар этим. Ол гынан баран ол трактор туһунан наһаа үчүгэйдик эппиппэр Михаил Ефимович онно махтаммыта уонна мин киниттэн онно манайга электроннай чыһаны уонна атахпар шөй омук башикыта поразымер кастан ылан биэттэрэ. Эти бар. То тиэхпин эни наһаа үөрбүтүм. Мне наһаа бэхи ибимэ хаама миэхэ тутаах киһи буолан тахыбыта. Дьонтон хайыннараммын эмиэ чыгынски кинилэр бааҕаммын аны былааспыт ыһыллан хэмискэ былаас ыһыллан хаччыбыт туо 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 тураммын алмааска үлэлии барбытым. Бэрэ тохто. Хаҥалас совхозка Хаҥалас совхозка Камааһы Камааһы урууллаабыт эне да. Хаҥалас совхозка 15 сыллаах арай ыҥыран ыланнар Павловска мунньахтаан баран чэ хара лаамтуга чүүйэ бөкө буола Хаҥалас совхоз была дьонун хопордор хамнаахы ким да Павловскайга хаалбат диэн эппиттэрэ. Онон дьэ бары такын Хаҥалас совхозка үлэлиир диэн. Ол аата икки гына Ленин совхозун Хаҥалас совхоз диэн арахсаммыт баайбытын дуобутун ыламмыт туһунан тэриллэн 5 сыл онно үлэлээтэ 6 сыл. Ол дьылларга от суоҕа. Дьаньыынан массыына үрдүттэн от тиэйэн, бурдук тиэйэн, 5 сылы быһа КамАЗ биэрбиттэр. КамАЗ биэрбиттэр. Аньыынан ол массыынабынан үчүгэйдик үлэлээммин, массыына үрдүттэн сүүһэ таһаммыт. Наһаа үчүгэй көрдөрүүлэринэн барыта туохтанан. Тэҕээсбыты аньын олох каргыһа үлэлээбитэ. Отон маһа барыта тиийэр буолан. Онтон дьэ Агроснабка кэлэн үлэлиибин. Экспедитор диэн техническэй эмиэ туохха запчасть делатыгар онно үлэбэр хыл хыл бүттэ да отчуот оҥоробут. Хайда үлэбитинэн уна спецзаказ оҥоробут. Золоттарга специально перекуран диэн кинигэ толороммут. Ыйы быһа соһон тиһин толорон икки сыллаах запчаһа аҕалтарар этибит. Заказтаммыт аны хаамы үчүгэй Иван Карлович тойонум баара. Ол киһи наһаа үчүгэй көмөлөһөн бары дьүөрүн көтөн остуолга олорон ырытыһан инженерная служба алтыабыт Иван Карлович начальникпытынан бары энньэн заказпыт барыта кэлэр буолан оройуону запчаһынан наһаа үчүгэйдик хааччыйан сылдьыбыппыт. Онтон тоҕуон үскэ аны былааспыт ыһыллан алмааска үлэлиэххэ дуу диэн толкуйдан эмээхиним табаарыстара көмөлөһөннөр биир Саников диэн Николай Николаевич диэн киһи баара. Ол киһи геолог бэйэтэ. Ол киһи дьэ кэллим. Ары кэлбитим олорор эбит. Күллэ. Манна алмаастан исписээнэ исписэлиис сылдьар. Электростанциянан экзамен иин тутар диэтэ. Бартын биэриэҕэ диэтэ. Кэпсэттим диэтэ. Аны кэлэн мотору барытын ыйыттылар. Аннан төрдүөлэр. Ону бары мотор бile аахпыт буоламмын двигателлэр маркаларын барытын ырытаммын барытын кэпсээн биэрдим хайдах оҥоһулларын иһин хараажы үөрэ түстэ дьэ опыттаах киһиккин давай электростанция үлэлээ диэн үөрүү-көтүү сертификат биэрэн алмааска үлэлиир гына барытын оҥорон толорон биэрдилэр ола уонна Николай Николаевич экзаменационный киһискин ылан бар барытын түөт түөт диэн турата аста уонна үөрэ-көтө хадьаак истиит онон Промышленнайга үөрэ-көтө бардым олох. Олох ыарахаттарын киһи өйө-санаата хайдар буола олох киһи үчүгэйдик үлэлээн, тобулаан, бэйэтэ чэпчэкитик сылдьар дьигинэн бараттахха. Онтон дьэ алмааска үлэлиирдим, КДМ диэҥҥэ коммерческий драгоценный металлов диэн пароходка үлэлээтибит. Онно үлэлии дьоммун арай биир Степаненко диэн механик электрик киһи көрөн талан ылла. Эн кэбис Итинэ Дьима, арый саастаах эбиккин, манан электростанция улахан электростанция үлэлээ, эн билээн буолан мотуору барытын билэр эбиккин диэн ыҥыраллар, онно үлэлэттилэр, онтон аны арыт сыл үстэ ыҥыраллар, арыт сыл иккитэ ыҥыраллар, наар электростанция үлэлээтим. Онон наар мотуору ремоннаатым. Энньэнэн олох Карьер начальнига старший диэн нууччалаахпыт, тот үчүгэй баа майгылаах. Окей, мин баарым тухары манан үлэлиин олом билин көрүн таһаччы диэн. Николай Николаевич, кинилэр үс сыл устата ити носуоһу, уу носуоһун итини кэпсэрэ. Ити арба Харамаска уу носуоһа диэн бар уон килиндирдээх улахан баай мотор. Оны дьон баа хоҕуруттан алалар, ремонталлар да ким да кыайбат арай. Онтон киэһэ начальник электростанция олордохпуна киирэ Николай Николаевич нораа үтүө киэһэнэн баран өр бай кэпсэттибит кофе истибит киһим этте дьима ол табыллыбат дьэ сыл аайы плааммыт туолан маарына ол уубут обеспечи буолбат фабрикабытыгар диэтэ ол фабрикабыт улаханын наһаа улахан жалты квартира дьиэлэр онно уу наада диэн буолла Чомотору кораан да оҥораан да ремоннуун дьэ ремоннуам диэтим мин туох диэхпиний ол начальник турдаана онтон ол Степаненкотын мөхтөөн ремоннуур кэмигэр чугаһаан бэйэтэ оҥоруо диэтэ онон бүттүт уонна главный инженер бар автодела уонна тракторное дело механика ол кэмиэ олох чугаһаан бэйэтэ оҥоруо диэ бэйэтэ билэр киһи диэн хата уон күн иһигэр Топ бар Поршнева группатын уларытан, Тополевын суон олордон бараммын хоботтаатым киһим хасыр эрдэ баай кэллэ. Кэлэн баран икки нуучча турар. Биир Москва киһитэ, биир Новосибирскай киһитэ. Ермоннур дьонобут. Онтон ылан миитэн ылан күлүһү ылан хоботтаан баран олай киһим эттэ ол дьонугар. Чэһи бүгүн бөртөлө кэлэр дьиэлиит. Туотта араа мостан быкыпылаах куоркаатын билбэт эбикит. Бу көрбөкүт тоһуоттаата диэтэ. Тонно мин хары сырдаатым диэбит. Ким оттон тэттечен хаалаан ола. Хеттуҥа дулла диэн. Ол малту хеттер ол өттен хин тоттооммун кэлэммин пенсия олоробун. Эньэнэн дьэ баҕам харам промышленностька үлэлээммин үөрэбин көтөбүн тоҕо баҕа баҕа ханаам хаамай туолбута ол бар. Дьолум миэнэ ол. Николай Николаевич, дьэ дар, дьэ үрдүк үөрэҕи тардыһар итинник ыччаттарга билиим барыта платнай антука бу тэптеда. Дьэ хайдах итинник специальноһы баһылыырга үбэлиэн этэй, Хайа өттүттэн киириэ каналаны? Специальноһы баһылыырга. Үөһэттэн аллара төһөбүттүү, аллараттан үөһэ таххабыттуу. Аллараттан үөһэ таххыы канада. Аама специальноһы үөрэ оскуола эрдэттэн эрдэхиттэн физиканы, математиканы шиди баһылыахха наада. Оччоҕо техническэй үөрэххэ киһи ноҕурууската оһох, билиитэ хаҥыыр наар. Ити физика окуона туохха барыта наһаа үчүгэй действийлиир, туохха барар олоххор барыта суот ахсаан туһунан барыта биллэр. Киһи онтон хайыннаанаттан инники олоҕун трактористан да хопартан да механиктан даҕалаан үлэлиэххэ наада. Только болҕомтоон ууран бэйэн бэйэн туохун техническэй өттүн хайыннараҥын оччоҕо киһи Библиотека сылдьан техническэй литератураны ааҕан, кылааснасгын үрдэтэн, уонна онтугаҕын начальство иннигэр дакаастаан дакаастаан ону дьэ итинник ити итинэн такар киһи киһи итинэн такар улахан махтал Николай Николаевич Сергей Николаевичка микрофону биэрэбин пожалуйста Акулина Николаевна уонна Николай Харламповичка иккис уолунан үһүс оҕонон төрөөбүтүм. Кинилэр холбостаах этилэр. Инньэ кыра эрдэхпиттэн үлэ-хамнас хайдах хайда үлэлииллэрин эппитинэн хааммытын биһи бу үс уол үчүгэйдик билэн-көрөн, онно көмөлөһөн, үлэлэһэн оскуолаҕа үөрэнэ сылдьаммыт үөрэх бүттэ да биригэдьиирдэр булан ыланнар уһаппакка быһыт тутуутугар бүтэй абыраҕар тутууга да килэрэн үллэтэн бараллара. Уонна буолла то хаамай кыра сылдьан уже оҕус муннун, ат муннун муоһалыыр буоллаххына уже окко эриллэҥҥин үлэлээн хамсаан наар оҕону онон таһаараллар этэ. Мин ити оскуолаҕа сайын аайы окко сылдьардым, от мустарар этим, ат сиэтэ сылдьыбытым. Тракторга Антонов Антон туох Савишка бурууһунан били сайын от оҕустар онно эмиэ иккис бурууска олоро сылдьыбытым. Аны күһүн бурдук быһыытыгар Терентьев Карлга помощник комбайнера буола сылдьыбытым. Онно Попов Ньургустаан диэн ууллун иккиэн кини спортсмен куул баайааччы маннык туоху куулга туох түһэрэн мин буолла комбайны Карл ханнык пашюни онно арытан диэтаанна көрөн бэм көрө сылдьаммын анньабын уонна үөһэ туран били СКС комбайнга үөһэ маннык тугу соҥоломмону курдук тэнитэҥҥин онно бириэмэтигэр түһэрэн автоматтаан иһэр. Ону үлэлэргэ син эриллэн үлэни билэ эппитинэ хааммытын билэн уже үлэҕэ сыһыанын уже уларыйар буолла. Маннык үлэлиэххэ, маннык үлэлиэххэ. Ол сылдьан дьэ биһи дьиҥинэн оттон туохха үөскээбит дьоммут. Сайыҥҥы ферма уонна кыһыҥҥы ферма диэн. Үөрэх бүттэ да сайыҥҥы ферма быраҕан Мутукча айылыкка. Мутукча айылынан, тыыллыма чараҥынан сылдьар этибит уонна күһүөрү буолла да үөрэх саҕаланан уже туустаах кэлэн үөрэхпитигэр барабыт. Аҕа аҕабыт биһиэхэ били ыарыһах буолан үс уолун батыһыннара сылдьан көмөлөһүннэрэр этэ ийэбитигэр били туохка ньурба соломо кырбааччыбыт фермаҕа субуотаҕар өбүгэ салаасканан туох таһааран көмөлөһөҕүн маамаҕар малбаахтаан инньэ үлэҕэ батыр эриллээн эппитинэ хаамытын үлэ диэн тугун биллэхпит тиккирайдын уже онтон дьэ ол сылдьан син толкуйдуун хайда эрэ бу маннык ханыыр үөрэххэ киирбит киһи диэн. Ол сылдьан дьэ мен то Якутскайдаах педучилищеҕа физкультурнай отделениеҕа туттарса кииртим. Ити 68 сыллаахха онно үс сыл үөрэнэмин 71-гэ диплом ыламмын күһүнүн Абый оройуонугар Дружина средней школатыгар үлэһитин аннынан уже атырдьах ыйар маттан көппүтүм. Сергей Николаевич, ити ЯПУ-га кимнээҕи кытта үөрэммиккиний? Мэҥэ Хаҥаластан хаһыат этибит. Наһаров Илья Романович, Дмитриев Егор диэн, Захаров Бүөтүр диэн, Ити бары харалар. Ити үһүөбүт хара. Кузьминов Сүөпэ диэн хорообут уонна Аталаасова Надя диэн Надежда диэн Павловскай оҕото. Инньэнэн ол дьыл онно киирэн баран билсиппит. Бу конкурс бөҕө, толгу конкурс бөҕө армияты кэлбит уолаттар дьэ значок бөҕө туох бөҕө дьэ килбэннээхи хаба туохтара таҥастары саптары үчүгэйэ баччааны Оттон эн физическэй подготовкаҥ хайда этэй? Отолго мин буолла те үөнэ дьэмин оте үлэҕэ буһан хатан уонна сессия тустууга наар сылдьан биир сыл буоллаҕына ол үрэхэй сылдьамнынан физрун кэсэтэн тренер курдук олорбун эрчийэн Майа зонатыгар мастаан турабыт. Кэлэ баранаар сүүрүннэ сылдьабыт. Ол бэйэтэ эмиэ дьарык быһылаата уонна ол оскуола үөнэн тухары күрэхтэһии барда кыттар этим. Ити. Физически оло бэлэмнээх. Э тоҕол били үлэ үлэҕэр иллэн физически бэлэмнээх. Аны хаамай киһини туохта ти үлэ кэнниттэн булан ыланнар үллэтэннэр онно син физически хайдаан сиэрдийэ собууту ибаты чаама туохтааһына туох уонна ити үлэҕэ икки хайын ыһыах буолуон иннинэ кулун тардан турабын муҥа атахха хэпти биэ ыһаныгар кымыс оҥорууларыгар онно эмиэ кыанар оҕонулаллар мээнэ ылбаттар буолар онно үлэлэһэн оттон ол үөрэхпэр үөрэхпин бүтэрэн буолуо абый Хотос оройуонугар үлэлии барбытым. Наһаа үчүгэй оскуола коллективка тиийбитим. Эйигин гимнастикаҕа үчүгэй дииллэр этэ. Гимнастиканы ити педучилищеҕа мараha баһылаабыккын да хайда? Онно курдук этэ. Мастер, кандидат уоттар хараас онно ылан Волков Николай Николаевич сыһырыылаах этилэ. Онно тренерге, ол тренерге уота тиэн эрчиллэллэр. Онно мин биир сыл эрчиллэ сылдьыбытым. Аны ноҕурууската аны баскетболун секцията, волейболун секцията, гимнастиканы секцията ону биирдэ ол тренерим ыҥыран эн наһаа элбэх сессияҕа диэн табыллыбат бу кыанаҕын иҥниэн ону гимнастикаҕа сыһын диэн Онно сыһынна. Онон очолго уонна педучилищеҕа үчүгэйдик үөрэтэллэр. Ити программаҕа баар предметтэри наһаа үчүгэйдик дьулуһан туран преподавателлэр үчүгэйдик үөрэтэллэр. Гимнастика ситиһин ханныгый? Средний специальный онно комплекс спартакиада ыытыллар средний специальный заведениялар биирдэ бастаан биирдэ миэстэлэһэн турар. Эбэтти. Уонна ол үлэм туохха абыйга хаалаабыта онон үчүгэй коллективка түбэһэммин наһаа үчүгэйдик сылдьаммын очолго армияҕа повестка кэлбитэ 72 сыллаахха онно ол иэспин толоро 72-74 сылга зенитные войска службалаатым онно Старшай операторынан үлэлээбитим Аржылкыстан станцияҕа. Ол сытан ол онно сылдьаммыт биһи Забайкальскай военнай округка биэскэ тан турабыт. Ракета туох ити тугу ыыталлар, ону дьэ сыллара, ону били Катюша снарядын ыталлар эргэ дуу. Дьэ ол Аржылкыстан станция үс лейтенаннааххын үс оператор баар, онно мин старший оператор буолан оттукуду окулар. Онно не знаю, ол Забайкальскай военный округка биэскэ тантарабыт. Армия кэнниттэн Сыымахха кэлэҕин? Армия кэнниттэн Герой Попов школатыгар Баатараҕа физрунан анаммытым. Онно буоллаҕына эһэтон төттөн 81 сыллаах үлэлээтим. Инна үлэм үчүгэй тахсыбыта. Тоҕо инна күрэхтэһии олох Мэҥэ Хаҥаласка ынырык сайдыы бириэмэтэ культура эстафета эстафетата совхоз комплекснай спортивнай күрэхтэһиитэ Восемьлекка оскуола 14 восемьлет оскуолата спортивнай комплекснай күрэхтэһиитэ. Ону таһынан туохха общественный үлэн били түөлбэннэн үлэ хэпти барар. Онно эмиэ күрэхтэһии тэрийээн. Инньэ оло үчүгэй баҕа спорталлаах тибит аны аны буолла эдэр ситтар туохтар диэн ынырык. Оҕолорбор чэчи ыыттым сразу олох кутулла түһэллэр аны ол дьону кытта 11 аҥаарга сылдьа сылдьаҕын сарсыарда тахсан баран. Инньэ гынан спорт өттүгэр онно ынырык сэргэхсийии уонна нервинэн доварскай встречалар игин буолааччы очурга олох ынырык көхтөөх хэпти. Онно үллээбитим. Онтон буолла дьэ үлэлии сылдьаммын ананаммыт кэргэмминээн анаммыт туохха Верхоянскай оройуонугар барбыппыт. Онно кэргэним директор дириэктэринэн Хайастардаах Освенецкого үлэлээбитэ. Мин буоллаҕына физруна онно. Онно эмиэ үлэбит кэргэним оттон туохта дириэктэрдээбитэ. Оту үлэтэ тахсан икки сыл икки созывка сэбиэттээбитэ оттон үрдэтэннэр Матаҕай центры киллэрбиттэр онно кэргэним культура отделигэр сэбиэдиссэйинэн мин буолла Оронуо хозгруппа диэн остуолга баар хозгруппаҕа онно үлэлээбитим. Бу оройуон оскуолалар техническэй базатын уонна интернаттарын малынаан, кырааскаларын, онно аан двадцать аан 12 транспортнай самолетун аан 26 транспортнай авиациянан самолетун көтүтэрбит уонна командировка кэлэн суол аһыллыбытын массыынанан иккилии-үстүү массыына туола тэрийэн ыытааччыбыт. Онно үчүгэйдик үлэбит тахсыылаах этэ. Мин министерство грамотанан наҕарааланан Григорий үөрэх министрэ этэ кэргэним эмиэ үлэтэ тахсан дьэ үлэ бөҕө үлэлээн ол кэнниттэн занятоска управление начальнигын үлэлээбитэ. Иннинэн заслугата элбэх Верхоянскай оройуонун бочуотунай олохтооҕо уотта уонна да үтүллээ тохторо бата туох звание ылан правительство грамотатын Ил Түмэн грамотатын ылбыта үлэбит тахсан үчүдүллээпит онтон дьэ 92 сыллаахха Михаил Ефимович буураа тахсыбыта Онно саха национальнай концерны булка тэрийбитэ. 92 сыллаах ону тэрийбитэ. Онтон буолла 93 сыллаахха биһиэхэ уже филиала аһыллыбыт Саха национальнай концернын филиала аһыллыбыта. Онтон онно үлэлээн барбыппыт. Оттон 75 сыллаахха мин тугунан ол начальнигынан анаммытым. Оттон Акатабесина Афанасьев Гаврил диэн специальный үөрэхтээх киһи ананан иккин үлэлээн бааппыт. 95 сыл. Ол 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 дьыллар иннинэ турдуу бөрө республика олох элбээн улахан туох тахсыбыта бөрө аахсаанын аччатыыга хоту улуустарга таба иитиитигэр сылгы иитиитигэр хоромньуну таһаарбыта бөрө ити ол иһин ити сахабыл тэриллибитэ инньэ онно үлэлээммит 95 сыллаахха 111 бөрөнү мултаппыппыт. Дьаатынан, туһаҕанан, капкаанынан уонна самолетунан көтөн. Оттон 96 сыллаахха 120 бөрөнү бултаппыт. Онно буллаҕына эмиэ туһаҕынан, капкаанан, дьаатынан уонна вертолетунан. Оттон 97 сыллаахха 105 бөрө. Онно эмиэ итинник үлэлэр сиринэн көтөн уонна дьаатынан, туһаҕанан бултатан республика инники күөҥҥэ тахсыбыт, морэ бултааһыҥҥа. Уонна Афанасий Гаврил уоппуйата өр сыл охсоветтаабыт буолан түүлээхпитин да бөрөбүт да тутуутун үчүгэйдик тутан мин онно тэрийэр тэрийээччи курдук оччотооҕу Оруон халлаттаны кытта олох охот общество тугун председателин кытта Стручков Степан Николаевы кытта ыкса ситимнээхтик тыа хаһаайыстыбатын управлениетын начальнигын кытта ыкса сибээстээхтик үлэлээммит уонна совхоз академиктарын дириэктэрдэрин кытта ыкса ситим ити ситимнээх үлэ түмүгэр инник бөрө бултаннаа дии. Дипломатичный үлэ түмүгэр буолла. Онон буоллаҕына ити сүрдээх булчуттар оруон булчуттарын сыралаах үлэтэ. Биир киһи буолбатах. Биир киһи буолбатах, хамаанда. Хамаанда үлэлэ. Эдэр ыччаттарга тугу баҕарын этэйэн? Уопсайынан бу дьэ үлэ үлэлээбит киһи быһыытынан. Эдэр ыччаттарга хара манныгыттан бу билигин үөрэх платнай да буолан барда уонна кинилэргэ этиэм этэ эрдэ оскуоланы уже эрдэ бэйэҕит былааҥҥытын оҥостон ханнык идэҕэ сыһыаннааххытын билинэн уонна онтон сүрэххэ ханна сытарын сүрэххэ ханна ыйарынан туох толлубакка бэйэҕитин сэнэммэккэ олоххут инники суолугар бастакы хардыгытын бэйэҕитэ хардыылыыргыта бэйэҕиттэн тутулуктаах уонна онтон мантан толлубакка иннигит диэххэ хардыылаан истэххитинэ суолга тарыллан иһэ буолла. Оннук махтал. Сэ билигин Дмитриевтэртэн бүтэһик ыйытык барар бу Михаил Николаевичтан. Кини буоллаттан кини би идэбит биир электриктер бет эпте. Ол гынамаан кини кини мигиннээр үрдүк электрик эпте. Тоҕо диэтэххэ кини улахан оборудованиеларга оборудованиелары ремоннурга комбинат комбинат электрооборудованиен таба үлэлииригэр сырыып таккыбатыгар иһин улаханнык үлэлээбит киһи промышленноска онон буллаҕына дьэ ити кини промышленноска хайдах үлэ тэриллэрин туох требование баарын билигин оттон бары этэллэр дии ыччаттар промышленноска барын диэн наапта Онно дьэ ол эттилэр да тиийэҥҥит онно промышленноһы үлэлии үлэлиэ эбиккит дуу үлэлиэ суоххут эбиккитин бу киһи баһаран биэриэҕэ сөптө. Михаил 30 сыл үлэлээбит киһи. Чэ Михаил Николаевич, халгы эйиэхэ биэрэбин. Талы. Мин бу Янааҕабар төрдүс оҕону төрөөбүтүм. 1905 сыллаахха. Онтон Оскуолаҕа киирэммин 70 сыллаахха оскуоланы бүтэрбитим. Оскуоланы бүтэрэн баран биир совхозка үлэлээбитим. Ол үлэлээн баран 71 сыллаахха армия барбытым. Армия баран кыһыл сулууспалаан баран 73 сыллаахха армияттан кэлэн бараммын ити Өлүөхүмэ техникумугар үөрэх киирбитим. 73 сыллаахтан үөрэнэн среднетехническэй специальность ылан техник электрик буоламмын 77 сыллаахха Уус Маайа оройуонугар совхоз Уус-Майский диэн баар этэ. Онно анигачаны киирбитим. Онно үлэлиир диэн саҥа киирбит киһиэхэ ыарахан этэ, конечно. Салайар да өттүгэр электричествоны да билбэтинэн, билбэтинэн диэн буолбатах, теоретическай өттүн билэҕин, туох Практика. Практикан суох буоллаҕа Ону дьэ үчүгэй электрик уоттар бааллар этэ, үчүгэй уоттары олор үөрэтэн Такайан хин алта сыл энергетикин үлэлээбитим. Ити онон онтон кэнники аҕыс сыллаахха көмүскэ тахпытым. Син биир бу көмүскэ командировка элбэхтик сылдьар Ону көрөр истэр буоллаҕым. Техника боҕо туох айас киһи онно маны көрөргө улахан техникалар туохтан нырта хаптыр үлэлииллэр этэ. Бульдозердар аан көрдөхө бульдозер курдалаахха 70 тонна яна бульдозер баар. Онтон эскаваторын бэйэтэ 200 тонна. Улахан эскаватор 500 тонна. Онтон шагайшин диэн баар этэ. Тыһыынча 100 тонна яһаннаах. Бұл туохтары электричество барта жаһан хамсатар этэ. Онно ааҕын услаха тахамын онно үлээр киирбитим. Онно киирэн конечно, манныгы бириэмэлэргэ улахан ыарахаттык көрсүбүтүм. Барыта туох барыта ыарахан. Улахан элбэх эрэлэр тураллар, элбэх пускайылар тураллар. Барыта биир сиртэн бу техника барытын биир сиртэн биир киһи дьаайан ол үлэлэтэр. Эскаватор да буоллун, бурустанок да буоллун. Бурустанокпут түрден 5 тонна ыйааннаатар. Оны биир киһи биир көлөрөн барытын үстүү түөттэ штанганы холбу-холбу үүттүөхтөрүн сөп. Биһи аннаар биир балтараа штанганы сылдьар аҕыс тоҕус километр курдук үүттээн түһэрэн взрывчатка бэлэмнэтэрэн блоктарынан. Ол кыһыҥҥы түөр буолартан наар олорго ремоҥҥа электричество ремонугар сылдьыбытым. Онтон саныкы этэргэ мунну бэриллэһин билэр буоллаам дии. Уонна бэйэм аан, бэйэм туохтаан бааран туран оннук баалаатым аяс. Бу үчүгэйгэ баһылыахха наада. Ол хопкоску лиидьэмин компьютерка дьэннэр ону көрөөтүм. Дьонум сэ көрөөтүм. Онтон аяс бу көмүскэ табыллардахпына улахан сыһыннахпына табыллар диэн, улахан электричество сыһыннахпына табыллар диэн санаа киирбитэ. Ол оборудование 6 киловольтах напряжение үлэлииллэр була. Ити эскаватор барыта 6 тыһыынча вольт үлэлиир. Ол 6 тыһыынча вольт үлэлэтэн эрийэн таһааран ити дьэ ол биир киһи барытын бииргэ олорон маннык салайан дьэ туохтаан таһаараллар. Онтон бурустануу булана туох бу биһиэхэ курдук напряжение барар. 310 напряжение, 300 вольта. Ол кон баран оборудование улахан эмиэ. Уонна биир киһи олорон барытын салайар. Аҥаардас тугар диэн компрессоры 200 киловаттаах электричество тураллар. Ону санаан көрүн. Төһөлөөх бу 200 диэн ынырык буоллаа дии. Рабочий туга аҥаардас рабочий туга туох 1000 амперга тиийэ барар. Онтон пусковая булана ынырык буолла. 500, 600, 700 тиийэ барар. Михаил ыйытыым эрэ ити прибор диэн бар дии. Ити көмүһү уйар. Ол туһунан кэпсээр. Ити эми сложный установка буолар. Атын дьиҥинэн ити эскаватортан бурустаноктан улахан сложный тохар. Маннаттаха. Бакини барыта переменка электричество үлэлиир. Уонна 300 вольт үлэлиир. Ол кон баран барыта порядогынан барыахтаах. Ону биир киһи дьайар, биир киһи маны пуля олорон баттаан дьэ үлэлэтэн барыта. Ону холоро ыстаахыран барбата дальше прибор үлэлээбэт. Кыайан запускайдааммат. Дьону барытын бу бөһүөлэктэртэ бэйэбит биһи хомуйабыт. Ол хомуйарбытыгар булана улахан схемалар бааллар, ону үөрэтään. Айар хомуйар болохону билиэхин наада биһэт. Хайа дуохха бу ханнык бу ханна барарын, бу кнопка ханнык кэлэрин, бу кнопка ханныгы ыытарын аны үлэтигэр буоллаҕына барыта маннык аппарат көрүөхтээх, онтон ремоҥҥа буоллаҕына маннык тугунан туруоҥун ремоҥҥа диэн туруораҕын. Оччо хайа бара тугу агрегаты туспут буоллар. Ону буоллаа дьэ итини ити тугун барытын билиэхин наада электричествотын. Тон ремоҥҥа ол үлүгэрдээх элбэх Булбахан Булбаккын даҕаны. Эти оһо эти эскаваторга, бурустанокка искамына билехин наада бэһэт. Аны булбак булдан кем булбахан хапты. Аны булла хайын Аны сурук береллер. Эн ону суканы бу илиминне була. Кас мен үтен береллер. Онны я күндө суканы бербет. Ажаны кыра болла түркөнү орхунна. Эбэхет. Бары хохуна түркүндүк. Ажаны кыра ду улахан ду улахан ажаны бу конечно. Атын жинна калака мөллөр механиктер доктор бары кана көнлө. Ата кыра хаос ажаны бар була эн бен электрик бен орутахан. Ону сезон биримитигер эскаваторда турура, бурустун турура табылы булатты. Холура преступление. Преступление дук булатты. Холура бу бир прибор он киши чахука дехо. Та сука хече сука olur. Сука bir bir de şiyon koyulur. Baltalar kile kire kömü bir hatta. Ana bu humatlar an tahdakna холура сука артудан төлөх бу оросходу тен таар хатты. Көмүнен. Көмүнен, а biz көмүнен хатты. Онон же барты чокодулу күнөрө. Аны үле үле чаһын тутуһу атын оҕолор атын саха уолаттара кэлэн үлели хидибиттары до эн соҕотоххун до. Мен маннай хыга үлейбер артогулятым. Онно вата күрселлер де. 500 кия хота хатым. Эти 5 арахам ок бар бул. 500 кия. Чокшон ючалар украинстар туохтар сарахна умтар бар Молдаванна да сөлүллөр хайылып дан. Онно ме хота хаха 500 кия хота хавлят. Онно ме электрический станок бурус бурус станок кажыптым. Оны бэйэн барытын оҕоротум. Онтон балтарай күдүгүллээтикинна төөнүм килен эн машинист болдум. Балтын билээн хада помощна хижэхэн дир. Аны машинист оҥораачылар. Онто хайын боллана Буровой станок. А? Буровой станок. Кара буровой станок болла. Онтон хайын болла бурдугуллээт. Оннук. Онтон атын оруйунтан кэлэн үлели хидибатахтары да хака болот. Ол туһунан кэпсээрэ. А кэлэн үлели хидибиттэрэ специально Чурапчыттан, Амматтан, Хомия таарын кассовый олар шөхүрбе шу Хомия таарын үлтен життер. Оны бу оттар бульдозеристер да баалар это араны тоха үлетелер була. Помощник бурустанка аннык маннык сен ол үйрөтен үйрөтен такайдан барды. Онтон хылыгер бара баратыланна бир о хапты. Бередек кэһэн болан. Бередек чаан доктор бугла. Онна бу үлетин кыйып аппыттылар. Барта нагрузка болла. Аны барта чокка биреме. Бу биреме утуган тунан автобуска латтахын ол биреме уже 5 жас холору аннаттан бара болла үлән битанын 5 жас холорун чалыктахын. Саны билетим о аттары хөбелиге атырдым маннык кынын маннык кынын бу промышленный тадыһын хаалын диэхэ тигэртим да биир бүлүзү суол хаалын үллиһэ таан баран саныса ме чекавискайан хөдьүөхпүн диэн барбыта. Чоон үксүлэрэ ти маннайга барыылары үксүлэрэ туохтаа хабиһаби тон аһыгастан барбыттар. Кэн туттум махалар нэлбэһааннар үлэ таххабака хаяннар оннук барбыттара. Ону уоттар үөрэтэ хатыгэтим Чурапчы да уоттар, Амма да уоттарында. Ата хатыгэтим хайдах барман үллээн очонор үшү тахакыт туохтааман промышленный хамнаһа сүгөй бээтигэр үсү буолуо кэнники диэн. Үөрэнэн бардахытына аас тардыннан бардахытына үөрэнэн бардахытына аас тугу туохтаах буолуохуттан. Сон өлбэтин оннук биир хаалбата. Онтон Нижнеленскайга үлэлиигинде. Онтон ити икки тыгынча бир жыл икки тыгынчалаха кыһын Нижнеленскайга аламаска болдум. Онно барамын икки үллээтим. Икки тыгынчалаха кыһын бульдозга үллээптим. Сайыҥҥытыр булана энгирси шаска үллээптим. Онно жэмиэ ити барытын прибор оҥорута элбэх болла. Эми ити көмүскэ маарын хоҕус баран атын биле көмүһүн ыарахан ол иһин аллар түһэр алмааһын бу чэпчэки. Ол иһин үөһэнэн барар. Онон тугун барыта массыыната айгын араһын араһынай. О сен манныгы салиите Оттотугар тиийэрдэ тэһим көмүскэ маарыныр. Онтон буоллаана бу тугар бардаана уже АЭС атын буолар. Били арааны дьэ отсеивающай диэн массыыналар, арааны тугунан фракциянан араар диэн массыыналар. Онно эн сүрүн специалист быһыытынан үлэлээбит. Оттоннук бүтүн үлэлэтэн. Ону барытын эппиэттээх. Электростанцияны барытын мен бас билиyor кири, ону барытын биир да электростанция туруохтаах, адьаныохтаах, бу прибор туруохтаах, адьаныохтаах. Холор бу приборун биир-икки чаас ай турдаҕына Эмиэ туох тынныртах оросхота биллэ. Алмааһы хаалабыт. Холор 2 карат туга яана 0,2 карат 0,2 карат диэн болар. Онтон була грамҥа лаха 1 грамҥа 5 карат бар. Ити сатын işi көрүнө. Онтон була 1 каратын буллана сыата долларга хасытыйда. Элбэх диэҕэ. Элбэх хатта. Оны була аан тааттахана бу 1 грамм тугун аламахан охсун таарыты тобуонай болотар. Деден. Ону хайанна күн бу хайыңа биреме тохтоон суох буолтаах. Тибат. Тохтоон эс суох буолтаах. Ону буллан ити семена тугар улар итигер кырдык тохтоолаан ато электростанция арыгын бире кэлэһэн оннук маннык диэн. Дьонно кини бу прибор үлэтигэр электричество биһи сүүргүтү боолабыт. Бартын бире хобут 15 мүтүгер. Бартын же бире кэлээн де электростанция бире кэлээн электричество бэйбит үлэтин бире кэлээн бу прибори суоттар прибор хайдах туругун бире кэлээн тугун бартын бире кэлээн 15 мүтүгер электростанция биле арытын кутан давар баран уже холоттатыл вот петл все пусть барда. Тохтуохта. Алмааспыт кэлэт кэлэт. Алама бутан баран. Оннук же положение ти икки барамын нөргүрө көстөнти. Иккитин саллаха. Дьонно хайда улаал буттарын кэпсээр. Онтон туоха барамын икки хыллаан барамын чаба кэбис семья тахар бары диэн. Онно ыраах бутун хоту ыраах жер болла. Семья туоха нөргүрө Вахтовай метод карата. Ол хана паат, махта метод ол ханды хадделеде. Мен ити иккитин чехла bir оны жер халба хажыбыт. Ошо астасан тахваха. Оны бу неликки ха ярхан боолла. Ани семья да ярхан. Онтон ити барамын тоха жибитим. Якуту калга. Онно ти фабрика, нөргүрү фабрикада ол хана союзка амындык. Кирин үлелигер союзка үс фабрикада. Тугунан мошинанан хатты. Ол мошина буллана тугунан аалар дия каксу суугал хылга проектini мошина тос миллион Ол ата каксу суугал диэн простой уголтан каксу суугал диэн байтан тахараннар каксу суугал диэн тахар. Ато марката конечно атын. Эти качени тугор кирбет, качени чогор, онтон марката жасын бола. Онун бир байтыхын нада. Оны бу фабрика байтан ол атыбын Бе хатта ас миллионга хылга таалады. Онно лемие это электричество, барт электричество не Тест барт электричество. Онно илинен чоо маннык шланганын суер жана баалар. Оны битте барт электричество. Михаил, ин хайда улаал буттарын кэпсээр. Интересный бай случай было. Та манна тием баран отдел кадров туох документ барды көрөллөр, трудовым көрөллөр, туохун диплом көрөллөр. Оны үс раздан Мин үс раздан кирбеппин. Мин саам тохору сенүләдим. Алмаска да, көмүскә да хәтта сүнәне. Бәһес разрядны үлеләр. Бәһес разряд. Аны булланы әтәлләр. Бе балаһын тондук диләр. Ото хою шир арышылар бот. Хәтта балаһын бир бу вакытта. Холор мин алмаска ким ди мин yüze var баса трудовой көрбүттер, диплом көрбүттер, сразу бес сразу берет, үләл буттер. Хо бе балаһын тондук бара. Атын. Аны мен ажы кайраттан че этер болдум. Че чогылан ыңырын тугу. Ай, ани чыңырын дем. Аны гытлы капсаттылы мен телефонун. Бу киһи туохтан бара, эһигин кэпсэтэн бара диэн буолла. Аны тойонноро, фабрика тойоно, директор били хордох бэйдээн, бу кини үлэ алыахтаах этэ. Аны главный гасинграл баран да вопрос бере. Хо бу аны хайдах туох үлэлээбиккин бэс арыйаттааххын тугу үлэтэ хамсатар этиҥ диэн. Бу алмааска даҕаны туохха көмүскэ аны маннык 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 техника оҥоруутут маннык маннык туохтар үлэтэр этибит диэн оччо тыынчалаах бачча тыынчалаах вольтаах туох үлэтэр этибит диэн оборудование үксэ нуль четканан баран эскалаторга алта тыынча вольтанын үлэлииллэр этэ диэн. Ону вопрос бар этэ. Я манна электритр бачыкалаабат электритр хайдах хомуйуох хомуйуох хайдах запускадыах хомуй. Ону мен барытын олорон маннык туох хоругута да олорон барытын кэпсээн бит. Сону чаап мөсүн хаас төрдүһүнэ олорбут диэтэ. Мин төрдүһүнэ билиэхтаахпын диэтэ. Соту төрдүһүнэ олорбут. Аны иһин биир мөсүнэ ону үөрэҥҥин подтвердигнахтаахын. Бэйэ ошону курс бар буолар диэн буолла. Онно үөрэнэн, уонна төрдүс кылааһын эрэлээтин үлэлиигин диэн буолла. Онно ийэ куоруша биэрдэх биэриэхтэрэ, ону үрдэтинэ бох үрдэтинэ хааппын. Ону үлэлии үөрэннээн би. Үс сүүрдүүтэн да үөрэтэллэр этэ. Ону экзамен туттардым, төрдүс эрээси биэрдилэр. Ону буоллаҕына кандидат физических наук бар, преподаватель. Ол киһи Бу ханна үлэлээккин урут тугу гыммыккыный? Ону маннык манна үлэлээтиннэр бэс арыйаатан дьиэтин ону бу фабрика маннык бэс арыйаатын биэрбэттэр Аны экстрен кэлэн туттараа диир. Эн көрдүм билэр быһыылаахын ону кэлэҥҥин экстра икки үс үлээбит кэннэ звони этиэхтэр эмиэ звонин. Ону кэлэҥҥин туттар бэсис курсы ээ бэс арыйаатын. Ону Икки аҥаар ааспыта үс ааспыта. Суонасаса хонтуораттан. Дьэ бараҥҥын бэс бэс эрэлээхин туттарабын экстренно. Туттарар таһан да, барабын диэн. Ойон тиитим хасса тоҕус хааныл бу хааныл. Мөлө үлэбиттэн. Тиийэн бараммын дьэ киирэммит дьэ туттардыбыт. Аны ол киһи эмиэ баар. Мили комиссия тойонун үйэтин быһаах. Учуонай. Ол киһи хаама диэн барыта көрөр. Ону мин кэлэн Чаас эппиэттээл. Көрдөхпүн барыта бэлэм буолта диир. Хоруй маны кумаҕа хоруй олорбун. Алта дуу хастыы вопрос баар этэ. Сэттэ дуу. Сону ханча эппиэттээн эппиэттээн ону кемче эн туттардын все, все. Үлэлии бардым. Аны үлэбэр кэлби сүүрэн кэллим, ону уотта дьахтаһан олороллор. Ха туттардын дииллэр. Э туттарым диин. Бэс биэрдилэр диин. Аны яс кыдьык тамадах курдук көрөн кыдьык туттардым диин. Аны дьэ үөрүү көтүү буолар, туох буолар. Оннук үлэлии киирбит. Аны фабрикар аны барыта сыпной рәшүрдәпти. Биир туомта дьонно все барыта тохтон хаалар. Ону дьэ онно конкретно дьуһуурса электрик 15-20 мүнүүтэ иһинэн бу адьыры булаҥын оҥоруохтааһын. Ону хотон оҥорботон оҥорон, онто кэнэ оҥорбоппулахан дьэ звонинан эҥириккэ эбэһэ татаан холлорун электритер умайбыт ону олортага Биричиинэтин булуохтаахын хайаан. Эбэһэ булуохтаах. 15-20 мүнүүтэ бериллэр. Ону буллаҕына холору икки маннык икки туохтараллар. Первый сессия, вторая сессия диэн. Ону холору хороор икки сессия турар буолар. Бile чох былаан тулумарынан. Онно хайдах эн олор техни 15 мүнүүтэ булах уохта. Оны икки сессия икки үлүөх. Онто холоро туох буланы өшүгөр бир сессия маны ремонт турар буолар. Соны ол биир сессиялиир, ону хайдахтана сыала фаарын тохтопа буоллаҕына. Ону дьэ сүүрүү көтүү буо, ону кэмҥэ билэр буоллаххына дьэ олору биэрээн да сразу били туох сыахтарта ыытаан, дьэ туох били халайан ыыта олорор оператордан ыытаан причина какая была? Вот та-та диэн этэр. Оны семинар ебаттан барда көрөн олормун. Пришитин бири биллин да уже хәрер балан. Я хүрет теген оны көрдүм. О көрдәң же болаңын же орон. Кена хонлор була орохон, кена хонлор пажа көмө хомең женно наша звонинан же тоқтулар. Ура бир улахан кос тобус толору релелер диретинде. Онна хас токос бар, онтон жаканнык ол оборудование релете барын жа. Бартын билехин. Еданни да. Билехин да. Бартын. Она би би шик итинне тобус толору хүбече реле барыттан жа булар бу тустук булар экен. Онно Ата алба фаула. Тоқтаныр. РПД, специальный РПД баллар. Первый РПД бар ата. Улахан. Он так, хастете. Девятый ден бар ата. Улахан. Он сүүһүнэн двигатель онно литр болна. Оны хавал. Хас тоға барта двигатель, хас тоға барта двигатель. Аны барта ириленен бир үлеләбитин кенне икки сүлелер, үч сүлелер, төрт, беш, оны барта жа туга. Биремене реле туралар, просто реле туралар. Оларын биремете халлада биремете холор икки күндөр асны, тоғыз күндөр асны ден бартонлук була. Олох сложно иске. Оны манна жаан кугунда кугунда тоғыз күндө болла уже атын тугун. Агыр холбон үлләмер. Онтон бу агырга түрлі үллән тоқталықына холора 10 секунда болар, 15 секунда болар атын агрегат. Онтуган бай ирилелерин онно. Бартонлук барта ириле күнө барта те датчикте күчтен барта аны бу холора ухун бай булар бу ленталарын. Аны улахан датчикте турулар. Бу маннык биле тух лента камсыры датчиктер булар. Аны лента мени бир ала чок токтур булар. Чок токтун тоғына алдан болар. Ол датчиктерин барты мени үрүрү көрө турулар. Онно эти кыйын колор ол тура баддана эме токтон халар. Яны машинасы хүрен тие көннөр биле тугар туохтан же чоон бурахон биле тохтуу чоон бурахон же гитармия. Аны мене боллана биле машинасы билер. Бу машинасы билелер эме. Эй бу да шүлләп дип болар. Яны көннөрүлөр бейлер. Таддана көннөрүлөр, уны гиталлар. Аны көннөрдүктен туая мындык телефон бар турар. Аны звонин диспетчерге давайся проводны гитте була. Ол барбатана бей жүрөпче электриктер. Аны машина же проводны гитте була. Гитте де битте. Аны барды да же. Те бар все нормально барды дедилер тугу бу операторын дашы салхы үлетен барар. Ха, эппиттагыла жыбыккын. Туох верхан это. Манны биле кишерге манны токтурга биле хин көмүскүләһин искемени ар болумун хин кишитим. Онтон хылан лапкыта журун электрен кышыптыр. Оны журун электрен барар болахына эн бартын билехин нада. Тодыка түн үлежигинен кеми кеми өңрехин да. Кемде сенер махан. Бенер избәшкин яктахны. Комбинаты короче эн үлеле тагын. Ол холора угли прием ден оннар аян манна тугуна салалар. Угли прием туохтен обогащение, сых обогащение ден туспа. Мен онны кишәпин. Мен угли прием режаев. Онны барта манны всех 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 туспа лектор, туспа начальник, туспа оператор бартолар олар. Михаил, эдер четтарга тугу белен этэй. Дажа отуттан такы промышленностька нергичүлөләбекки ветеран ки дагарда я этере да киннерге туа. Эдер чети мен сүбелемете билин же промышленность тардыгын. Үөрабитер ханада промышленность тардыгы ханада оче ки промышленность тахан ханнаскыт төшү булуа тохут сылгыт тотулуа тохут промышленность албакты кирехтин нада. Бу билин вакта метинеден албактыкылары булар, онно киренгит үллән бу микродохуна якуту өлгө ханнадаганы албак олор үләрләр. Эте белас машиналарга да хопарга үлләр. Теола скалары дибәттер була. Оны специальный вакта жөн олды. Оны те тоқада жыллар була, бурдуларга да жыллар була көрдөккан. Саха олор хин кирелер. Эте алмаскы дел биле ишеттер баалар билем. Үөрабитенен онно киирен үллээн бэйэтир дүтүнэн Туох ити промышленность хаһан баара киһини өрө тардар. Онно киирэҥит үллээн үчүгдүк уну самозанятие наада. Оччону үчүгдүк үлэлиэххит даҕаны, үчүгдүк ситиэххит даҕаны. Чэ, махтал, Михаил. Чэ, бу курдук биһи баара хуоҕа биир ыал оҕолорун бары бэтэрээннэри бэтэрээн буолбут оҕолорун дьэ биир ыал оҕолорун дьэ иһиттибит кэпсээннэрин ону өйдөөн истибит дьон оттон туһанын баһаалыста үрдээх үлэни үлэлээн ийэлээх аҕалара иитэн таһаарбыт оҕо дьоно дьэ Российскай Федерация бэтэрээннэрэ буолан таххыбыттара эбдэ. Дьэ болҕомтоҕут иһин махтанабыт.